Kalau nggak sengaja kita lupa atau nggak ingat ya, itu nggak apa-apa, hukumnya nggak batal. Nah, lu boleh terusin lagi puasanya begitu. Ingat lo, Met. Abis ini jangan lupa lo kudu bersihin WC musola. Hah? WC musola? Gak ada tapi-tapian. Yang kerok lo. Ini juga nih, bantuin ya si Memet bersihin musola. Lu ada-ada aja, Tong. Sekarang lu bawa kambing. Tadi kata Pomas lu dapat duit dari pocong. Emang bener? Iya. Tuh kan, gue bilang juga apa? Itu artinya rezekinya si Entong bagus. Yaudah Fatimah, gue pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Pok. Iya. Mah jadi keder ah. Oh, udah mau nyampe no. Sikat bae kayu nih. Permisi. Pok. Mau kemana? Buru-buru aja. Mau pulang. Ngapain gua ngeladenin lulu pada? Dulu. Nih, lu denger ya. Gue mau bikin perjanjian sama lu. Perjanjian? Gue mau bertarung, berkelahi sama lu. Siapa yang menang, dia yang duduk paling depan. Seterusnya kalau terawih. Setuju Bu Kayu Nek? Pret, inyong sih jadi wasit. Sama takut. Ayo, gue ladenin lu kalau mau bertarung sama gue. Ayo. Ntar malam nih gue lagi puasa, ya. Pantang, haram gue nantang-nantang orang berkelahi. Kagak, gue maunya sekarang. Nih, lu dengerin ya. Buah mundu matang sebelah. Yang sebelahnya lagi, gua rujak selasi. Gue diadu, belum pernah kalah. Kalah-kalahnya sama pelisi. Lama makanya deh, lama. Woi, kalau buah-buah aja mah gue juga bisa. Ya, nih lu dengerin. Buah kesemak, buah kecapi, buah pepaya, buah rambutan, buah pisang. Entulah nama-nama buah. Ya udah, gua maunya berantem sekarang. Ntar gua tunggu lu habis bisa. Haram kayak. Mulai ini malam, gua kagak ada saingan. Rasain no si Omas, nunggu-nunggu no di bawah pohon jengkol sampai pagi. Emang enak gue bohongin. Si Jenak juga kagak ada. Tahu diri dia kagak mau bersaing sama gue. Siapa yang bisa saing? Astagfirullahaladzim, Fatime nggak ada habisnya nyembur perasaan. Polela, ini apa-apaan? Mau jadi imam ceritanya? Kan udah ada Pak Sabar. Di mana-mana tuh kalau sholat imamnya satu. Iya Pak Ustadz, kita kagak boleh di depan. Tahu tuh Pak Ustadz, dari kemarin dia maunya sendirian aja sholat di depan. Bener gitu, Polela? Iya, kan kita mau dapat sapi Pak Ustadz. Jadi kalau barisan ini kosong, semua sapi yang ada di mari bakal kita semuanya. Polela mau sapi? Nuh, di peternakan banyak. Kalau mau sapi nuh diseruduk di sono. Udah, maju deh, isi nih barisan depannya nih. Ayo, sapi. Bu, maju Bu. Sapinya bagaimana? Minggir, jangan deket-deket. Mana nih si Lela? Dari tadi gue tungguin kagak datang-datang. Dia pikir gue takut apa sama dia? Lu lihat ya Lela, sampai kapan juga gue tungguin. Gue kagak mau tahu. Malam ini kita mesti ketemu sama pocong yang baik hati. Biar sama kayak Sintong, dapat duit. Tapi kita jadinya kagak sholat terawih deh malam ini. Katanya pada mau dapet kambing. Kagak apa-apa, kita kagak dapet kambing. Kan dapet duit dari si pocong udah cukup. Cubu Neng, pocong. Gue ada ide. Siapa tahu gue dikasih duit sama tuh pocong kayak si Entong. Nah, tuh bos, itu tuh pocongnya no. Mana? No. Nyok, ayo. Pocong maling, pocong maling, pocong maling. Kayaknya sudah pingsan dia. Coba kita buka. Buka dulu. Wah, Memet DS. Memet. Si Memet. Memet. Kasus ini rupanya. Wah, kabur. Malam ini malam keberuntungan gue. Nosi kesemek Omas kagak datang terawih. Ih, biarin biar dia rasa. Nungguin sono di bawah pohon jengkol. Pe, kita bakalan dapet sapi, Pe. Iya. Gelondong. Nih dia nih, si pengecut. Kurang ajar emang lo. Dasar licik lu ya. Emang enak dikerjain nunggu di bawah pohon jengkol. Makan tuh jengkol. Yang penting detik ini nih di tanah Betawi ini gua kudu harus mesti bikin perhitungan sama lo. Wah, siapa yang takut? Ayo, gua jabanin. Ti, lu lawan anaknya, biang lawan biang. Hah? Lu mau jurus apa? Hah? Cimande, Cibitung, Cibaduyut, apa Cibubur? Ayo maju. Terserah lu mau pakai jurus apa, yang penting gua mau lawan lo sekarang. Ayo! Perjanjiannya kagak pakai jurus ketek. Ketek lu mau karbit. Berhenti. Udah berhenti. Lo berdua nih apa-apaan sih? Udah tua lu masih berantem juga. Ini bulan puasa, mestinya lu cari pahala, bukan kayak gini kelakuan lu. Masa di depan anak lu malah berantem lagi? Lu mestinya ngasih contoh yang baik. Bukan ayah yang mulain Pak Sabar, dia nih. Bohong Pak Sabar, dia yang nantang kita. Kagak, bohong lu. Udah. Lu bubar deh. Lu udah melanggar ketentuan umum. Kalau enggak, gua lapor polisi ya. Udah, bubar cepetan. Ya udah. Awas lu ya, gua tungguin. Awas, gua tungguin juga. Yuk, pulang yuk. Masya Allah. Lu lihat tuh, si Entong lagi molor. Kayaknya Po Fatima juga lagi kagak ada. Iya bos, kita kerjain supaya puasanya batal. Iya bener. Semua jangan pada berisik ya. Batal loh. Memet! Pak Ustadz. Lu apa-apaan sih gangguin si Entong lagi tidur? Hah? Gangguin apa Pak Ustadz? Gangguin apa? Tadi itu barusan. Nanya lagi lu. Entong. Ada apa Pak Ustadz? Ini barusan lu lagi tidur digangguin tuh sama si Memet. Oh iya Pak Ustadz, Entong mau tanya. Hah? Tadi Entong mimpi. Mimpinya makan kue. Tapi kok kayak beneran ya? Puasanya batal kagak Pak Ustadz? Oh kalau itu sih nggak batal. Kan gue udah pernah bilang sama lo di pengajian waktu itu. Kalau nggak sengaja kita lupa atau nggak ingat ya, itu nggak apa-apa, hukumnya nggak batal. Nah lu boleh terusin lagi puasanya begitu. Ingat lo Met, abis ini jangan lupa lo kudu bersihin WC musola. Hah? WC musola? Gak ada tapi-tapian. Yang kerok lo. Ini juga nih, bantuin ya si Memet bersihin musola. Nah, mau dia tuh. Cepetan! Ini tuh makanan ini. Cepet, cepet. Ti, pegangin Ti. Nih berdua nih. Oh, cepetan lama banget sih. Waduh, Ustadz. Masya Allah, nih anak-anak. Si Memet lagi tidur lu gangguin, gak habis-habis. Lu gangguin orang pada, dia kan lagi puasa. Kesedek tuh makanan. Bahaya kan? Met, lu gak apa-apa tuh makan gitu banyak lagi tidur. Hah? Gini Pak Ustadz, ayah mau nanya. Ayah mimpi makan kayak sintong. Kok kayak beneran ya? Batal kagak puasa ayah? Oh, jadi lo ceritanya nih ngimpi kayak sintong tadi, iya? Yeah. Kalau menurut gue sih, ya nggak batal. Lo kan ngimpi ceritanya. Jadi habisin aja tuh makanan. Cuma nanti habis lo habisin tuh makanan, minumnya nanti.